Livestream. Also, ne. Scheiße. Aber das war jetzt gut. Bis dann.